Федераци саккунне улшӑнусем кӗртнӗрен обществӑлла транспортра банк карттипе тӳлесси йывӑрланнӑ. Республикӑн транспорт министерствипе хула администрацийӗнчи специалистсем ирттернӗ рейд ҫӗнӗлӗх пур маршрута пырса тивменнине кӑтартса панӑ. Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Темиҫе кун каялла банк карттисемпе пӑтӑрмах сиксе тухнӑ хыҫҫӑн хула администрацийӗн специалисчӗсем рейда тухрӗҫ. Вӗсем муниципалитет тата муниципалитет хушшинче ҫӳрекен обществӑлла транспорт терминалӗсене тӗрӗслерӗҫ. Кӑҫал утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен федераци саккунне улшӑнусем кӗртнӗ. Вӑл пассажирсене турттаракан обществӑлла транспортра контрольпе касса техникине усӑ курассипе ҫыхӑннӑ. Малашне автобусра, троллейбусра, маршруткӑра халӑха кӳрекен ҫӑмӑллӑха фискаллӑ чекпа ҫирӗплетмелле. Унта усламҫӑн ячӗ-шывӗ, налук тӳлекенӗн ИННӗ, касса, налук органӗнче регистрациленни ҫинчен калакан номерсем пулмалла. Ҫакна тӗпе хурса усламҫӑсем онлайн-касса туяниччен банк карттисене обществӑлла транспортра вӑхӑтлӑх йышӑнма чарнӑ. Анчах та ҫӗнӗлӗх пӗрлехи транспорт карттисене пырса тивмест, вӗсене унчченхи пекех йышӑнаҫҫӗ. ЕТК пӗрлешӳ пассажирсене турттаракан пур усламҫӑна терминалсене фискаллӑ шутлав ҫине куҫарасси ҫинчен калакан килӗшӳсем тума сӗннӗ. Кун пек документ хальлӗхе тӗп хулари икӗ предприниматель ҫеҫ хатӗрленӗ. Апла пулин те ытти маршрутсенче банк карттисене фискаллӑ чек памасӑрах йышӑнаҫҫӗ. Ҫапах та пӗр ҫӗнӗлӗх пур. Харӑсах темиҫе билет илме май ҫук. Черетлӗ операци тӑвиччен 10 минут кӗтме тивет. Хула администрацийӗнчи тата транспорт министерствинчи специалистсем тӳлемелли тӗрлӗ мая тӗрӗслерӗҫ. Пассажирсемпе автобус водителӗсен, кондукторсен кӑмӑл-туйӑмне ыйтса пӗлчӗҫ. Банк карттисемпе терминалсем мӗнлерех ӗҫлесе пыраҫҫӗ? Йӗркеллех ӗҫлеҫҫӗ халь пока. Пӗрер билет параҫҫӗ, ытлашши памаҫҫӗ. Самый малтанах пассажирсем тӳлесшӗн мар пулса пӗр билет илеҫҫӗ, а тепӗр билетне уже пирӗн терминал кӑлармасть. Ҫавӑнпа пассажирсем тӳлемесӗр ҫӳрерӗҫ. Пӗр-ик-виҫӗ кун ҫавнашкал тӳлемеҫҫӗ, все пирӗн ҫук тесе. А кайран уже халь все наладилось, халь веҫ тӳрекеллӗ тӳлеҫҫӗ, пӗр билет илеҫҫӗ, ыттине вара наличкӑпа тӳлеҫҫӗ. Тӗрӗслекенсем 44-мӗш, 42-мӗш, 52-мӗш, 54-мӗш тата Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкара ҫыхӑнтаракан маршрутсене тимлӗх уйӑрчӗҫ. Муниципалитетсем хушшинчи транспортра кӑна банк карттисене хальлӗхе пӑрахӑҫланӑ. Ҫавӑнпа та пассажирсен ЕТКпа е укҫан тӳлемелле. Тӗп хула шутне кӗрекен мӗнпур обществӑлла транспорт терминалӗсем вара банк карттисене йышӑннине кӑтартса пачӗ. Хальхи вӑхӑтра усламҫӑсен саккунри улшӑнӑва каярах пурнӑҫа кӗртме ирӗк пур. Мораторий вӑхӑтӗнче онлайн-кассӑпа усӑ курманшӑн штрафламӗҫ. Ҫапах та ҫакӑ федераци саккунне пӑхӑнмалла маррине пӗлтермест. Кӗҫех ҫакӑншӑн административлӑ майпа явап тыттарма пуҫлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Наталья Егорова, Никита Углев.